Últimamente en la moto se le escucha un ruido como cascabeleo, pero no sé qué sea. A veces alcanza a escuchar a media alta y ya empieza a vibrar. Ese ruido. Ya apreté todo y sigue con esa vibración, pero no sé qué sea. Te voy a abrir aquí para ver qué puede ser. Lo que yo imagino que puede ser es los dos engranes que van adentro. Pero ahorita nomás voy a checar visualmente por afuera si hay algo mal, y si no ya después consigo las juntas, que ahorita no las tengo. Si no ya ahorita la abría, pero no, ahorita no. Y para quitar la tapa es yo quito el filtro de aire, que es este de acá. Quitan todos los tornillos, quitan primero todos son 8, bueno, en mi caso, que luego los cambian. Todos son 8, los quitan. Yo lo subo tantito, más para que no me estorbe, o lo quitan de allá del carburador. Pero ya tengo como 3-4 días que empieza a vibrar esto y no me gusta. Ahorita lo investigo. Pues ya destapé. Visualmente todo se ve bien, pero yo le eché a andar, ya le di 2-3 jalones y no suena nada. Ya chequé también la tapa y visualmente no se ve rayada, así como con un desgaste o estrellada. Se ve bien. O una de dos, o ya está media floja con tanta vibración y otra voy a echar una apretada. Ya si no queda, le voy a cambiar la junta, que ya en unos lados ya está deshecha. A lo mejor por eso vibra a la hora de acelerar. Porque ahorita yo me checo, ya dejó de hacer el sonido. Todo se ve bien, todo se escucha normal. Ahorita le voy a poner la tapa, voy a apretar bien, y en caso de que siga haciendo lo mismo, voy a cambiar la junta, porque en unos lados sí ya se ve que está ya ni trae. Voy a hacer eso, porque ya chequé y no, nada está flojo, nada se ve raro, o que se haya roto y esté vibrando algo aquí. No, pero ya, igual ya quitando la tapa se le quitó el sonido. Yo digo que nomás estaba floja. Pues como siempre les digo, todas las itálicas vibran así bien canijo. Y cada mes y medio se tiene que estar apretando. Déjenme hago eso. Voy a echar una limpiada ya que está abierta una limpiadita, que toda esa tierra. La banda todavía se ve buena. Todo se ve bueno. Voy a echar una limpiada más para quitar el polvo, toda la suciedad, a lubricar lo que se pueda lubricar, y también acá voy a echar una limpiada y también una lubricada aquí y acá, nada más, pero poquito, porque si le echan mucho lubricante cae en la banda agarra el aceite o líquido que le vayan a poner y se patina. Aquí no le deben de echar nada, ni aquí ni acá. Solamente aquí poquito, aquí, sin que se les escurra, porque agarrando la banda se les va a patinar.
Igual acá muy poquito, aquí donde entra, aquí, nada más, aquí con una brochita, un trapo o algo, no sé, vamos para quitarle la suciedad. Aquí igual, no la vayan a echar afloja todo así, porque si se les contamina la banda se va a patinar. No quise trabajar doble y mejor de una vez limpié la tapa bien. Me voy a poner su junta nueva de una vez. Y aquí también toda la orilla hay que limpiar bien la junta vieja para que no quede muy abierta, porque si le ponen la junta va a quedar un poquito abierta y no sé si con el calor y funcionamiento se vaya a deformar la tapa. Mejor limpien bien la orilla, todo bien limpiecito, y también la tapa. Y ya le ponen su junta nueva, aprietan bien. No se excedan, porque también eso le afecta más que nada a las cuerdas. Creo que son 10 metros newton en kilos, creo que es 8.5, no recuerdo, por ahí chéquenle. Ahí si alguien que sepa mejor que yo nomás los doy al llegue, igual no los aprieto tanto, pero creo que sí son 10 newton metro. Con un torquímetro, si no tienen torquímetro, la aprietan bien y un cuartito nomás, y ya está ahí, porque si le dan más se van a llevar las cuerdas y ya no va, ni va a apretar ni ya. Van a tener que volver a hacer, por ejemplo, si echan a perder esta, tienen que hacerle refrescar la cuerda o mandar a hacer la cuerda. Y esta pieza está carita, y una vez les digo, esta sale cara. Mejor así, poco a poquito. Ya si ven que sigue vibrando tantito, le dan otro apretoncito. Ya está ahí. Sinceramente yo no había cambiado juntas de estas, pero al parecer hay que quitar el variador y hay que quitar el clutch, porque si no, no llega. Miren, aquí sí llega, pero nos estorba la banda, obviamente. Pues aquí vamos a aprender los dos, ustedes y yo, que yo nunca había cambiado una de estas. Pero sí hay que quitar el variador y hay que quitar esta, lógicamente, porque si no, no va a pasar la banda. Lo que se me pasó, se dejen quito esto y meto bien la juntita. Como ven, así es, así va. Y ahí queda bien pegadita a ese lado, y ya nada más llega la tapa y aprieta aquí. Ya como tiene las 10 la tapa, pues ya queda derechita. Aquí nada más con cuidado meten el variador y aquí el clutch. Después meten la tapa con cuidadito para que no vayan a pellizcar la junta. Aunque aquí no hay tanto problema porque no lleva aceite, nada más es para que no entre el polvo y para que espero que no vibre, porque si sigue vibrando no sé qué voy a hacer. E igual, como ahorita ya está destapada, voy a echarle una limpiada al variador y al clutch. Aquí están sus pastitas. Te he hecho una limpiada de las pastitas, el tamborcito le limpio los rodillos, quito el polvo y la suciedad que hay adentro, y aquí también, ya que estamos aquí. Ay, déjenme le hago y ya se los presento ya cuando esté armado, y le hago la prueba para ver si sigue vibrando. Y también, bueno, aquí también adentro lleva el filtro unos 2 alambritos. Ese ya se me salió, uno de esos ya se me salió. También sospecho que eso también vibra, pero no, lo que sonaba era aquí. ¡Pánfilo! ¿Dónde vas? Ya se metió Pánfilo. Ahorita lo sacamos de un patadón. No es cierto. Dejen armar y ya hacemos la prueba. Aquí ya quedó, miren, ahí la juntita nueva. Quedó bien. No sé si ahí se ve ahí se ve el nuevo color todo. Pues sí, en efecto, ese era el ruido. Ahorita que la chequé, ahora ya no suena aquí, ahora suena acá. Pero acá es el alambrito ese que les digo, que es del filtro de aire, ya se zafó. Ahora es el que hace el ruido.
se alcanza a escuchar. Pues lo voy a sacar, le voy a dar una apretadita para que no se dé una lata, y por ahí si veo muy sucio el filtro de aire, pues le voy a dar una sopleteada. Pues así ya vamos a acabar con ese ruidito que era molesto. No le ha afectado, pero para mí era molesto. Pues ya saben, si van a poner, en sus motos oyen ese ruidillo, nomás cambien su empaque y ya con eso queda. Nos vemos. Pues sí, en efecto, miren, este es el que da lata. Este se cae, empieza a pegar, y también el otro ya iba para afuera. Así lo encontré. Se aprieta aquí. Ay, mira, bien flojo. Toda una apretadita con unas pinzas de punta, ya para que no vibre. Y sí, le voy a dar una sopleteadita aquí. Yo sí paso por terracería. Un poquillo sucio, con la sopleteada ya queda. Ahí está.